Sslam Rebbi d nnbi fell-awen. Aql-aɣ i Buzgan. Aql-aɣ i le centre culturel akk, yeɛni la cour du centre culturel n Buzgan. Aql-aɣ d Mass Qasi Kamal akked Mass Muḥend Azwaw, d amedyaz, nwala tamedyazt-is, d tamedyazt lɛali, icebḥen, imelḥen, akken qqaren nekkini. Nebɣa kan ad k-id-nesteqsi, a Mass Muḥend Azwaw, ar wanda tewweḍ teswiɛt, ar wanda tewweḍ tmedyazt? Tamezwarut, ad k-iɛuzz Rebbi, ɛeslama-nwen, i sin yid-wen ar dagi, merḥba yes-wen ar tmurt-nwen. Tamedyazt, ma tebɣiḍ, llan igad i tt-ixeddmen akken ilaq, llan wiyiḍ ttarran-tt, qqaren-d n'importe quoi. Ur s-fkin ara, yeɛni, ṛṛuḥ, aṭas i yellan ur s-fkin ara ṛṛuḥ i tmedyazt. Netta tamedyazt-agi mačči d aqelleb ara d-tettqellibeḍ amek ara txedmeḍ tamedyazt. Ilaq ad d-tas l'inspiration, ad d-tas weḥd-s, les sujets ad d-asen, umbeɛd, syenna, imi ara d-tafeḍ un thème, syenna ad d-teɣli ccɣel nesla. Mačči d aqelleb, yeɛni ad ttqelliben, akka xeddmen, akka wigi tura. Yenna-yas Ɛetmani lmital, tebɣiḍ-iyi, bɣiɣ-kem, wayeḍ as-yini bɣiɣ-kem, tebɣiḍ-iyi. Ad yeqyeb, widak ak yeqqar xedmeɣ tamedyazt. C'est pas une poésie, tagi. La poésie, ilaq ad tili d tajdiṭ, ad tili lḥaǧa, le sujet, ad yili d ajdid, ur t-id-nnin ara medden, xas terniḍ-as-d kra qdim, kra c'est bon. C'est-à-dire, ad tili teswiɛt ara tt-id-issenṭqen. Voilà, ad tili, ad tesɛu la conclusion, ad tesɛu lmeɛna. Parce que zik, mi ara tili akka tmedyazt, l'inspiration, s wacu d-yettruḥ? Ad teḍru kan ḥaǧa, tamedyazt tettuɣal am ttarix. Nekkini, akken flan yenna-yas, yeḍra waya d waya, dɣa yessufeɣ-as-id asefru-yagi. Nekkini tamedyazt i xeddmeɣ, des fois ttarguɣ tetturgin, ad d-ruḥ d lemnam, ad ṣṣbeḥ ad tt-ketbeɣ. Ur ttxemmimeɣ ara akk as-iniɣ ad xedmeɣ asefru. Des fois, ad ttqeṣṣiren akka sin medden, ad sen-id-yeɣli wawal yehwali, taf awal-nni ad xedmeɣ le poème. N awal-nni d-nnan akken, l'idée wwiɣ-tt-id ar ɣur-sen. Voilà. Est-ce que tzemreḍ ad aɣ-d-tawiḍ un petit poème kan akka rapidement, ma yella wamek, ad t-id-nernu dagi? Ma bɣiḍ ad k-d-awiɣ asefru, l'idée-inek. Neɣ l'idée, d kečč i tt-id-yennan, tenniḍ-d xedmeɣ-id asefru ɣef Kabylie News. Non, nniɣ-ak-id i Kabylie News, umbeɛd keččini txedmeḍ-tt-id ɣef Kabylie News. Kabylie News, justement, l'idée-inek. Alors, Kabylie News tecba ttejra n lluz, ur trekku, ur tettruz, aẓar-is seg-neɣ i d-iffeɣ. Ayen yellan deg-s ur yettnuz, d lwiz i nettɛuz, imeɣnasen-is ssefraḥen-aɣ. Aḍu ma ihubb-d ur tt-itthuz, teṭṭef deg Rebbi ameɛzuz, ncallah ad yili yid-neɣ. D aqbayli yellan di News, yefka-d lɣella d leknuz, nufa i yebɣa wallaɣ, fiḥel ccer, fiḥel adebbuz, tikerkas ur tettǧuz, a wi yufan di Lezzayer-nneɣ, d tagi d Kabylie News. Ad Kabylie News, ad tbedd ur tesɛukkuz, tidet daxel-is i tezdeɣ. Ad k-iɛuzz Rebbi, a Si Muḥend Azwaw. Merci beaucoup. هذه هي. Akka ad tt-ndifizi Kabylie News. Merci, hein. Ṣaḥa. Ṣaḥa.